Hola, buenos días. Mi nombre es Sara Valenciano. Soy la directora de la Clínica Villafranca Dental y hoy les vamos a hablar del bruxismo. El bruxismo es una patología en la que la mayoría de los pacientes vienen a la clínica diciendo que tienen dolores de cabeza, les molesta el cuello, y es el acto involuntario de apretar los dientes normalmente por la noche. En algunas ocasiones también apretamos por el día, de forma diurna. Y entonces es cuando ya empezamos a darnos cuenta. Por estrés, muchas veces vemos que en el ordenador estamos apretando los dientes. Hay dos tipos de bruxismo, que es el bruxismo que se produce de apretar los dientes, que es el céntrico, y el excéntrico, que es de rechinar los dientes. También en ocasiones se puede dar los dos a la vez, apretar y rechinar. El bruxismo, para poderlo prevenir, ¿vale?, de forma nocturna, lo ideal sería que utilizáramos medios preventivos como por la noche antes de acostarnos, ventilar muy bien la habitación, intentar no tener conversaciones muy estresantes, discusiones, utilizar infusiones relajantes. Eso nos puede ayudar a tener un ambiente más relajado antes de irnos a la cama. Para el bruxismo, lo ideal es que utilicemos una férula de descarga para prevenir el desgaste de los dientes. Cuando ya el bruxismo es una patología muy establecida y nuestro desgaste dentario es muy acusado, va a ser necesario realizar tratamientos complementarios con prótesis dentales o bien carillas de composite, y también en los sectores posteriores incrustaciones que nos van a ayudar a aumentar la dimensión vertical perdida por el desgaste que tenemos. El bruxismo es una patología que la mayoría de los pacientes empiezan a notar que tienen dolores musculares a nivel del cuello, dolores de cabeza, se levantan por la mañana cansados porque comentan que no han dormido bien, tienen insomnio. A nivel dental también se puede notar que las encías están muy inflamadas, incluso se empiezan a retraer, empiezan a tener esta forma de V y se empiezan a ver lo que llamamos los odontólogos las abrasiones y las afracciones, que son las pérdidas de tejido dental. A nivel de desgaste vemos que los dientes empiezan a estar más reducidos, la dimensión vertical se empieza a cerrar y empezamos a tener dolores a nivel articular en la ATM. Me gustaría hacer una mención si hay algún paciente que nota que duerme mal, además que ya sabe que tiene bruxismo y nota que su sueño es intermitente, debe hacerse una prueba para saber si tiene apnea del sueño y así poder tratarla de manera correcta. El bruxismo es una patología que puede tener muchas causas variadas. La mayoría de los pacientes la achacan al estrés, también puede causarse por enfermedades externas del paciente, pero en la mayoría de las ocasiones está causada por una maloclusión de los dientes, o bien porque los dientes están desalineados, desordenados y necesitan un tratamiento de ortodoncia, porque unos dientes al chocar unos contra otros no encuentran una estabilidad perfecta. Es decir, las fuerzas de la boca no están compensadas, entonces los mismos maxilares intentan buscando, o bien apretando o bien rechinando, intentar encontrar la forma cómoda de ponerse. También otro desorden oclusal que puede causar apretar es que tengas una mordida cruzada. Todo eso se debe corregir.
Y también una gran causa de que tengas bruxismo es que tengas enfermedad periodontal. Las enfermedades periodontales producen bruxismo. Casi el 80% de los pacientes con enfermedad periodontal tienen bruxismo porque los dientes tienen muchísima movilidad, sobre todo en pacientes con una enfermedad periodontal muy avanzada.